Чӑваш Ен делегацийӗ иккӗмӗш кун Челябинск облаҫӗнче. Икӗ регион ертӳҫи Михаил Игнатьевпа Борис Дубровский пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Чӑваш Ен министрӗсемпе предприяти ертӳҫисем ҫавӑн пекех тӗрлӗ предприяти ӗҫӗпе паллашрӗҫ. Челябинск облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗ Дмитрий Дубровский пирӗн электротехника отраслӗ вӑйлӑ аталаннине палӑртрӗ. Вӗсен вара металлурги тытӑмӗ тӗслӗх вырӑнӗнче. Продукцин 30 процентне пирӗн республика туянать. Эпир Кӑнтӑр Урала конфет-шоколадпа, сӗт-ҫупа, атӑ-пушмакпа, лакпа сӑрӑ материалӗсемпе тивӗҫтеретпӗр. Республика потенциалӗпе паллаштарнӑ май Михаил Игнатьев агропромышленноҫ тытӑмӗ ҫинче ытларах чарӑнса тӑчӗ. Челябинск облаҫӗн кӗпӗрнаттӑр ҫумӗ Руслан Гаттаров хӑйӗн сӑмахӗнче икӗ регион пӗр-пӗрне пулӑшса, ӑнланса ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци тӗрлӗ предприятие те ҫитсе курчӗ. Чурилово агрокомплекс Раҫҫейри чи паллӑ предприятисенчен пӗри. 25 гектарлӑ теплицӑра ҫулталӑкне 25 пин тонна тавар туса илеҫҫӗ. Теплицӑра тӑрӑшакансем пысӑк технологипе усӑ кураҫҫӗ. Хӑяр, помидор, симӗс пахча ҫимӗҫ туса илеҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пирӗн регионра ку енӗпе ӗҫлекенсене ку паха опытпа усӑ курма сӗнчӗ. Пирӗн регионпа ӗҫлӗ ҫыхӑну йӗркеленӗ предприятисенчен пӗри Высота 239. Пӑрӑхсем тӑвакан заводра Шупашкарти электромеханика завочӗ кӑларакан техника вырнаҫтарнӑ. Делегаци регионти онкодиспансерпа та паллашрӗ. 2011 ҫултанпа хута кайнӑранпа кунта 18 пин ҫын сипленнӗ. Ыран делегаци ҫул ҫӳревӗ малалла тӑсӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов.